Mga idol, oh, bahang-baha na oh. Libre na tubig ko no. Ato paligsok man oh, bada baha namiminwit. Si Cloyd Siano ay Concepcion. Hindi ko doon takuha masura. Ako nagiinig ko sa guban. Kasuko na bagaw. Inabuta ding agran. First step. Okay, alright. Ay mati na naman si Lloyd. Nakakuha naman nakapokus. Ako gani para binuit. Ay automatic. Boss, uwi ka na, umuulan. Igos. Order na. Nagdala ko kaya 1 kilo sa akin. Pero isang piraso ah. sila pinasin. Isa na sa kilo.